Танина Ладора джаз юрӑҫин ячӗ Раҫҫейри музыкантсем хушшинче ҫӗнӗ мар. Анчах пирӗн куракансем Ҫӗпӗрте ҫуралса ӳснӗ ҫак чӑваш хӗрне пӗлсех каймаҫҫӗ. Питӗр хулинчи тӗрлӗ клубра ачасемпе яш-кӗрӗме хальхи музыка ӳнерӗн жанрӗсемпе стилӗсене вӗрентекен унти чӑваш культура пӗрлӗхӗн ӗҫне те хастар хутшӑнать. Танина Ладора юрҫа пилӗк ҫул каялла «Россия-1» каналӑн «Ну-ка все вместе» кӑларӑмне эксперт пулма чӗннӗ. Унтанпа вӑл проектра пӗр улшӑнми ӗҫлет. Латинла Америка тӗлӗнтермӗшӗ тесе чӗнекен Танинӑпа эпир Питӗрте иртнӗ концертӗнче паллашнӑччӗ. Иркутск облаҫӗнчи Усть-Илимск хулинче ҫуралса ӳснӗ чӑваш хӗрӗ Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче Юрий Прокопьев класӗнче юрлама вӗреннӗ. Унтан Ҫурҫӗрти тӗп хулана музыка театрӗн критикӗ профессие алла илме тухса кайнӑ та унтах юлнӑ. Нумай нациллӗ Питӗрте иртекен халӑхсем хушшинчи фестивальсенче вӑл кашни ҫулах чӑваш юрри янраттарать. Ҫынна юратакан ҫын вӑл. Ун патне пурте туртӑнаҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн виҫӗ ача пулсан та вӑхӑт тупать пирӗн ман пата мастерскойне пыма, ытти ачасемпе вӗсем картинӑсем ӳкереҫҫӗ. Таня ҫав вӑхӑтрах репетицине кайса килет. Икӗ ҫул подряд Акатуй ертсе пычӗ. Вӑл пирӗн патра ҫуралса ӳсмен пулсан та вӑл Шупашкарта музыкальное училище пӗтернӗ, ҫавӑнпа та чӑваш культурине, чӑваш традицисене пӗлет. Питӗр, Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлч, Мускав хушшинче вӗршӗн пек вӗҫсе тем тума та ӗлкӗрет Ҫӗпӗр ҫӗрӗ ҫитӗнтернӗ хастар чӑваш хӗрӗ. «Россия-1» каналпа пиллӗкмӗш ҫул пыракан «Ну-ка все вместе» проект ертӳҫисем те куҫ хывмасӑр пултарайман ҫиҫсе ялкӑшса тӑракан Танинӑна. Эпир программӑн репетици саманчӗсене ӳкернӗ май кунта мӗн таран хатӗрленӳ кирлине курса ӗнентӗмӗр. Пысӑк команда пӗр чӗре таппи пек килӗштерсе ӗҫлесен кӑна ҫураҫуллӑ та ҫыпӑҫуллӑ ӗҫ пулса тухать. Хальлӗхе кунта репетици пырать. Кӗҫех пуҫланать. Ҫакӑн пек ҫуралаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем, Раҫҫей ҫӑлтӑрӗсем. Куракансем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ ку кӑларӑмра ҫӗр хак паракан. Вӗсем ҫуллен улшӑнса тӑраҫҫӗ. Анчах пирӗн ентеш Сергей Лазарев проекчӗпе пиллӗкмӗш сезона та Николай Басков ертӳҫӗпе юнашар кӗтсе илчӗ. Эппин, Танина Ладоре кунта та хисепре. Ҫакна эпир хамӑр курса ӗнентӗмӗр. Ӗҫтешӗсем ӑна хапӑл. Раҫҫейри паллӑ артистсем ун ҫинчен чи ӑшӑ сӑмахсем каласа пире те савӑнтарса мӑнаҫлантарчӗҫ. Пархатарлӑ юрӑҫӑн несӗлсен ҫӗрӗпе ҫыхӑну татас килмест, ҫавӑнпа вӑл репертуарне чӑваш юррисем те кӗртет. Сывлӑх сунатӑп сире, салам! Алран кайми, аки-суки, алран кайми, аки-суки, асран кайми, атти-ани, Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. И смотрим самое масштабное вокальное шоу на канале «Россия-1». Ну-ка, все вместе! Танина ялан ҫӗннине шырать. Мана кирек хӑш ҫӗршывра та хӑйсенни пек йышӑнаҫҫӗ текенскер джаз жанрне суйласа илнӗ. Бразили хӗрӗн сӑнарӗ килӗшет пек ӑна. Икӗ халӑхӑн культуринче Асра-тӗсре ҫук пӗрпеклӗхсем асӑрхаса, вӗсене кӗтмен ҫӗртен пӗрлештерсе хӑйне евӗр стиль тупнӑ вӑл. Ҫав меслетпе илемлетнӗ юрӑсемпе вӑл Чӑваш Ене концертпа килме ӗмӗтленет. Ну-ка все вместе кӑларӑм вара паян каҫхине 21 сехет ҫурӑра «Россия-1» каналпа эфира тухать. Унта эсир хамӑрӑн Танина Ладори юрӑҫа экспертсем хушшинче курма пултаратӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Андрей Шоклев.